Eʋe seblu mesea dagana o, dzrovi seʋe mesea zɔklali o. Ŋuti's podcast, Xegbee xe dona. Kuɖiƒonawo ta evelia. Tugbeawo fia ge ɖe fiasã la me. Seyram trɔ yi aƒe me le gbe ma gbe ƒe ɣetrɔ me, ke ekpɔ be ye dzilawo lé blanui eye subɔlawo hã nɔ anyi kpoo. Esi dadaa kpɔe la, egbɔ fũu eye wòbiae be, Seyram, afi ka nètso le ŋkeke blibo la katã me hafi míekpɔ wò o? Míedi wò ʋuu do kpoe eye mí kple fofowò siaa míexa nu vevie. Nenema kee nye wò ŋugbetɔ afiwɔ hã. Mègawɔ nu sia ƒomevi azɔ o. Ne èyina afi aɖe la, ele na wò be nàklã mí. Seyram ɖo eŋu na dadaa be yetso ye xɔlɔ̃ aɖe gbɔ ke esi yewonɔ dze ɖom ʋuu la, ɖeko yeŋlɔ ye ɖokui be. Ale si dzi dzɔa ɖekakpuiwo vevie nenye be wodze nyɔnu xɔlɔ̃ yeye la, nenema ke wònɔ na Seyram hã gbe ma gbe. Dzi dzɔe ŋutɔ eye wòŋlɔ nuɖuɖu be gɔ̃ hã. Le fiẽ me la, Eƒo lɔlɔ̃hawo sɔŋ le saŋku dzi heɖe modzaka na aƒea me nɔlawo. Subɔlawo kple kluviwo katã tsi alɔ̃ madɔmadɔ va se ɖe zãtiƒe ke elabena dzidzɔkpɔkpɔ sia xɔ aƒe ɖe woawo hã me. Esusɔ vie koklo naku atɔ hafi ɖoɖoe zi le fiasã gã la me. Esi Seyram mlɔ anyi le dzidzɔkpɔkpɔ gã sia megbe la, nu ɖeka eve aɖewo ɖe fu na eƒe susu eye wòde alɔ̃ dɔ ge do kpoe. Mɔ si dzi wòato hafi aɖe tugbeawo fia lae nye nu si ɖe fu nɛ wu. Esi wòlɔ̃e vevie hetsi dzi ɖe eŋu ta la, medi be naneke naxe mɔ na ye be yemate ŋu aɖee o. Ewɔ akɔnta le nyawo ŋu ʋuu eye wòva kpɔ dzesii be afiwɔ ƒe ɖeɖenya gbɔna kplamatse gã aɖe do ge na ye. Enya be ye fofo malɔ̃ be yeaɖe asi le eŋu aɖe nyɔnu bubu o. Le esia ta menya ale si wòawɔ ado tugbeawo fia ƒe nya ɖe fofoa gbɔ o. Nya sia ɖe fu nɛ zã blibo la katã eye mekpɔ goléƒe aɖeke le eŋu o. Mlɔeba la, eva ɖoe be ne ŋu ke la, yeayi aɖagblɔe na ye xɔlɔ̃ aɖe elabena ta ɖeka medea aɖaŋu o. Exɔlɔ̃ si dzi eƒe ŋku dze la ŋkɔe nye Amewuga. Eɖo ŋu ɖe eŋu vevie elabena enya be nunya geɖe le esi. Hafi ŋdi ga ade naƒo la, Seyram do ɖe Amewuga gbɔ xoxo. Amewuga do vivi ɖe eŋu abe ale si wòate ŋui ene elabena womegado go le ŋkeke mawo me kpɔ o. Le gbelɔlɔ̃ kpui aɖe megbe la, Seyram gblɔ na exɔlɔ̃a be nya vevi aɖe le fu ɖem na ye ŋutɔ eye yemenya ame si tututu yeagblɔe na o. Amewo gaɖi vo hebiae be, Nya kae ma wògblɔ fifia? Seyram ɖo eŋu nɛ be fifi hafi yekpɔ nyɔnu si tututu dim yele be yeaɖe lae nye esi, gake nane ku ɖe eŋu. Afi kae wòle eƒe ŋugbetɔ afiwa da ge ɖo hafi aɖe nyɔnu yeye la mahã? Alo ɖe wòdi be yeaɖe srɔ̃ evea? Nya siawo tɔ dzi na Seyram abe akplɔ ene elabena woawo tututu dim mele be yease kple to o. Gake hã la, elé dzi ɖe ƒo sesĩe heɖo ŋu nɛ be nya sia tae yeva egbɔ ŋdikanyaa dzemadenumee sia ɖo be wòaɖo aɖaŋu na ye. Eyi dzi be yedi be wòafia mɔ si dzi yeato aɖe asi le afiwɔ ŋu aɖe sika be dzre maɖo ye kple ye dzilawo dome o la ye. Amewo gatsɔ moveviɖoɖo gblɔ nɛ be, Wò nya sia le pɛ ko abe adzɔ̃e si dze ɖe xa dzi la ene. Hafi nàɖe xa la le ete aƒoe la, aɖu wò adzo. Ele be nànya be nyɔnu si ŋutsu ble la ƒe aɖi sesẽ ŋu da tɔ nenye be eɖo be yeabia hlɔ̃. Menya be nenye be yedo nyɔnu bubu ɖeɖe nya ɖa fifia la, afiwa adze sii be ègbɔna zikpui ɖe ge le ye te eye wòaɖo vɔ̃ ɖe ŋuwò oa? Kpɔ ɖa, numawɔleaƒe la, ame aɖeke mewɔnɛ o. Togbɔ be dzizizi mele srɔ̃ɖeɖe me o hã la, ele na wò kokoko be nàɖe afiwɔ. Wotsɔe na wò be nàɖe tso gbaɖegbe ke eye nèlɔ̃ ɖe edzi hã. Ne bokɔnɔ aɖe aka afã agblɔ nɛ be ègbɔna asi ɖe ge le eŋu la, maxɔe se kura o, ake ɖi vevie le eɖokui me. Dziwòlawo hã maxɔe ase o. Mègawɔ vɔ̃ sia ɖe eŋu be wòava xa nu aku o. Azɔ esi wònye dzoɖuxɔlɔ̃ vevi aɖee Fia Sodokpo nye na fofowò ta la, fofowò malɔ̃ ɖe wò nya sia dzi gbeɖe o. Ne èɖe asi le afiwa ŋu tosesẽtɔe la, fofowò agbe nu le gbɔwò. Ke ne èdi be yeaɖe nyɔnu bubu aɖe la, ele na wò be nàɖe afiwa hã hafi afi aɖe nafa na wò nànɔ. Amewo gblɔna be fiƒodee megbea ɖekakpui dadala si ɖea asi le ɖetugbui maɖifɔ ŋuti la kpɔkplɔ ɖo o. Esi lã geɖe megblẽa detsi o ta la, anyo na wò wu be nàɖe wo kple evea boŋ. Togbɔ be Amewuga ƒe nuƒo wɔ dɔ ɖe Seyram dzi vevie hã la, esẽ to elabena afiwa ƒe lɔlɔ̃ kakɛ aɖeke hã menɔ dzime nɛ o. Edo taflatse nɛ eye wòdzo le egbɔ. Esi wòde aƒe me la, ege ɖe eƒe xɔ me enumake eye wònɔ anyi kpoo henɔ tame bum le nya la ŋu. Egbe nuɖuɖu gbemagbe eye wòmlɔ anyi kaba le ŋugbledede ƒe ɖeɖiteameŋu ta. Edɔ alɔ̃ gbɔ me agu dze keŋ le ŋufɔke hafi wònyɔ. Egabu tame le nya la ŋu ɣeyiɣi didi aɖe. Mlɔeba la, eɖoe be yeaɣla srɔ̃ɖenya sia ɖe ye fofo kple ame bubuwo vie ke yeagblɔe na ye dada ɖeka pɛ ko. Le esia ta eyɔ dadaa ɖe kpɔe eye wògblɔ nɛ be nya aɖe te ɖe ye dzi si yedi be yeagblɔ nɛ. Gake yemedi be wòakɔ nu le edzi na ame aɖeke o. Ablewa dzo hãhã he eƒe adzugowo yi dzie eye wògblɔ nɛ be yeƒe towo le te. Seyram gblɔ na Dada be yemele afiwa ɖe ge o elabena yemelɔ̃e o, ke yekpɔ nyɔnuvi bubu aɖe be yeaɖe. Nya sia tɔtɔ Ablewa. Ede asi nu me aɖabaƒoƒo geɖe le kɔ de toe me. Esi wòfɔ mo dzi la, ebia Seyram be, Vinye, nu kae tsɔ aƒegbanya gã sia de tame na wò? Esia nye nya sesẽ aɖe si ate ŋu aklã mia kple fofowò dome, eya ta ɖee ɖa le susu me. Afiwɔ koe nye nyɔnu si ɖe ge nàla. Afiwɔ nye ɖevi zazɛ̃ aɖe si naneke wɔwɔ mekpea akɔ na o. Ne èɖee la, nu adze edzi na wò nyuie. Fofowò malɔ̃ ɖe edzi be nàɖe asi le eŋu o, eya ta mègana esia nava wò susu me gbeɖe o. Seyram ŋlɔ mo eye wòtrɔ ɖe dadaa ŋu hebiae be, Danye, wò hã alee nègblɔ enye esia? Ɖe menye dzame ŋue woɖoa aba na wòa? Mese wò nyawo katã, gake nyemate ŋu awɔ ɖe wo dzi o. Ne nu bubu aɖe ŋutie wòku ɖo la, maɖo to wò gbe. Wò ŋutɔ ènya ale si mebɔbɔ ɖokuinye heɖo to mi tso keke nye ɖevime ke, gake maʋu eme na wò be Anye nuteɖeamedzi gã aɖe nam be maɖe afiwa si nyemelɔ̃ o la. Esi Aƒenɔ Ablewa kpɔ be nya sia di be yeade ʋiʋli ye kple ye via dome la, edo dɔa gbe nɛ eye wòdzo yi ɖamlɔ anyi. Abe nudogoɖenunu ene la, Fia Agrona yɔ srɔ̃a le ŋufɔke hegblɔ nɛ be yedi be yeaɖo nya vevi aɖe mo nɛ le zã me hafi, gake le eya kple Seyram ƒe dzeɖoɖo didi la ta la, mete ŋu dze edzi na ye o. Alɔ̃ tsɔ ye vevie eye yeɖo xɔ hafi wòva mlɔ anyi. Enumake Abliwa tsɔ dzitsitsi bia srɔ̃a be, Nye aƒetɔ, nya vevie kae le asiwò nam ŋdi sia? Gblɔe mase. Fia Agrona gblɔ nɛ be, Viwò nɔ, meɖoe be maɖo du ɖe nɔviwò agble si wòava kpe ɖe alugba ŋu woaɖawɔ srɔ̃ɖekɔnuwo ɖe afiwa ta le dogbo ale be afiwa nazu mía vi Seyram srɔ̃ le kɔnu nu. Le esia ta medi be maƒo nu kpli wò le nu vevi siwo hiã la ŋu hafi ŋkekea naɖo. Ame tsitsiwo doa lo be, Dze aʋa ɖi aʋa mesinɛ o. Nya sia ɖi ɖe ablewɔ ale gbegbe be mete ŋu ɖo eŋu enumake na srɔ̃a o. Egblɔ le eɖokui me be, Etsɔ fiẽ si va yi la koe Seyram gbe nu le afiwa gbɔ. Evɔ la, mate ŋu aʋu eme na srɔ̃a hã o. Eya kple Seyram woɖo kpe edzi be yewoaɣla nya sia eye ame aɖeke masee o. Gake abe nyɔnu zazɛ̃ ene la, susu aɖe va nɛ le aɖabaƒoƒo ʋɛ aɖewo megbe. Egblɔ na srɔ̃a be yese eƒe nyawo katã, wonyo ta, gake le yeƒe susu nu la, nya la lili ya akpa. Anyo ne yewoahe kɔnuwɔwɔ la ɖe megbe va se ɖe ƒea ƒe ɣleti etɔ̃lia ƒe nuwuwu, elabena made bubu yewo ŋu be afiwɔ nanɔ yewo gbɔ le agbo me hafi yewoanɔ srɔ̃ɖekɔnu wɔm ɖe eta le dogbo o. Ele vevie be wòanɔ edzilawo gbɔ le wo de hafi etabialawo nayi. Afi mae woabiae le be aɖe Seyram mahã. Nenye be elɔ̃ ɖe nya sia dzi hafi fofoa Sodokpo hã akpɔ dzideƒo axɔ srɔ̃ɖenuawo eye wòalé eƒe alɔnu ade asi na amesiwo yewoaɖo ɖa la be woakplɔe vɛ na Seyram. Ke esi yewomede ŋugble le afiwa ƒe aƒe yiyi ŋu haɖe o ta la, madze yewo kura be yewoaɖo srɔ̃ɖenuawo ɖa do ŋgɔ kpata nenema o. Fia Agrona ɖo eŋu na srɔ̃a be, Srɔ̃nye, meda asi ɖe wò nya la dzi. Wò susu la nyo ŋutɔ. Edziwɔwɔ ade bubu mía ŋu abe agovɔ ene. Míawɔ ɖe edzi alea pɛpɛpɛ. Ale abliwa zazɛ̃ la dze agbagba trɔ srɔ̃a ƒe ɖoɖowo be wòana mɔnu via wòaɖe ɖetugbui si wòlɔ̃ lae nye esi. Gake togbɔ be nusia wɔwɔ dze edzi nɛ nyuie hã la, Eƒe susu ɖe fu nɛ vevie le ale si Fia Agrona ƒe ɖoɖowo gbã ŋgo kple via ƒe nugbegbe le afiwa gbɔ la ŋu. Ewɔ nɛ abe nuwo ƒe nuwɔna wònye ene eye wòbu tame le eŋu vevie le ŋkeke blibo la katã. Le ŋufɔke la, ekplɔ via yi seƒoƒobɔ la me eye wògblɔ nɛ be, Seyram, Wò nya la gale fu ɖem na nye susu kokoko. Esi memlɔ anyi le tsɔ ƒe zã me la, nyemeda aɖaba ɖe aɖaba dzi kpɔ o. Nyitsɔ fiẽ si va yi la, fofowò di vevie be yeagblɔ nya aɖe nam gake mete ŋui o, elabena mí kpli wò míenɔ nu ƒom ʋuu ame nu kpe se hafi míekaka. Ke le tsɔ fɔŋli me la, eyɔm, eye wògblɔ nam be, Ele na mí azɔ be míaɖo amewo ɖe dogbo be woaɖawɔ srɔ̃ɖekɔnuwo be afiwɔ nazu srɔ̃wò blibo. Nya sia lilim ŋutɔ eye wòtso dzika ƒo nam hã elabena egblɔe le ɣeyiɣi si me tututu nèle susu wɔm be yeaɖe asi le afiwa ŋu aɖe ame bubu la. Fofowò ɖoe eye wòka ɖe edzi be yele afiwa ta bia ge na wò. Esia fia be afiwa kokoko ɖe ge nàla. Nenye be fofowò ɖo be nàwɔ nane gake nègbe be bubu ko wɔ ge yeala ɖe, ɖe ɖagbe anɔ nu si nèɖo na ɖokuiwò la wɔwɔ mea? Nyemedze si nyɔnuvi si nèdi be yeaɖe fifia la o. Ne agbenɔnɔ nyui le esi hã la, nyemenya o. Nenema ke ne eƒe de menyo o hã la, nyemenya o. Afiwa la, medze sii nyuie. Enɔ nye akɔnu tso ɖevime ke. Ebua ame ŋutɔ. abe ale si wò ŋutɔ hã nènya ene. Wometsɔa nu nyui si le ame si la ƒua gbe ɖe aɖukpo dzi hebuna be Mawu agana nyui bubu ame o. Ne mèkpɔ nyuie o la, vɔ̃a koe asu asiwò. Eya ta megale egblɔm na wò be nàtrɔ mo ɖe afiwa ŋu boŋ. Togbɔ be aƒenɔ Ablewa gaƒo nu na Seyram alea eye wòɖe nya me nɛ abe ale si wòate ŋui ene hã la, Seyram gagbe eƒe gbe eye wògaɖo kpe edzi na dadaa wu tsã gɔ̃ hã be ɖetugbui yeye si yekpɔ la kokoko ɖe gee yeala. Nu sia te ɖe Ablewa dzi vevie ŋutɔ eye wògagbugbɔ gblɔ nɛ be, Seyram, míawoe dzi wò hekpɔ dziwò tso wò ɖevime ke. Amedzilawoe nye Mawu na ame. Wometsɔa woƒe nya ƒoa ke o. Ɖo to nàse nye gbe. Megale ekum ɖe to me na wò be nàgbugbɔ le ɖetugbui sia yome eye nàɖe afiwa boŋ elabena eyae míetia na wò. Lɔlɔ̃ si le fofoa kple fofowò dome la tae wotsɔe na wò be nàɖe ɖo. Ke ne ègbe eɖeɖe la, ekema èdo ŋukpe mí ŋutɔ. Nye la, Vinɔe menye, tɔnye mesesẽ o, ke fofowò la do dziku ɖe ŋuwò sesĩe, esi awɔ be nye dzi atsi dzi. Eya ta anyo ŋutɔ nenye be nàɖe susu le ɖetugbui yeye la ŋu aɖe afiwa si le wò ŋɔtinu la. Abliwa susu be nya siwo katã yegblɔ na Seyram la wɔ dɔ ɖe edzi be wòatrɔ dzime azɔ, gake nukutɔe la, Seyram gasẽ to eye wògagblɔ na dadaa zi etɔ̃lia be yemele afiwa ɖe ge o, ke boŋ nyɔnuvi yeye ma ko ɖe ge yeala. Esi Ablewa kpɔ be yegblɔ xexemenyawo keŋ na Seyram gake wògbe la, dzi ɖe le eƒo eye wòɖoe be yemagagblɔ nya aɖeke le eŋu azɔ o. Nu si ko wògabiae lae nye nyɔnuvi yeyea ŋkɔ. Biabia sia do dzidzɔ na Seyram ŋutɔ eye wògblɔ be, Ɛhɛ̃! Biabia siawo ƒomevi dim mele tso gbɔwòe nye esi. Nye lɔlɔ̃tɔ la ŋkɔe nye Sika Tugbeawo Fia. Ɖetugbi sia gbɔe meyi gbe ma gbe hafi miedim ʋuu do kpoe. Nye dɔme trɔ ɖe eŋu eye melɔ̃e vevie ŋutɔ. Naneke mate ŋu axe mɔ nam le eɖeɖe ŋu o, negbe ku ko. Nye lɔlɔ̃tɔ sia la, tsyɔ̃evie wònye. Ahosi aɖe gbɔe wòle. Eyae nye aƒetɔ Goku kple aƒenɔ nɔvienyo siwo ku va yi la ƒe ŋgɔgbevi. Ne èkpɔe la, eƒe nu alé dzi na wò. Egblɔ nam be, Yeƒe ɖevime la, amewo da ŋkɔ ɖe ye dzi be yee nye ɖetugbiwo ƒe fia le yeƒe tugbedzedze ta. Eɖe eme be ye dzilawo lé be na ye ale gbegbe be amewo gblɔna enuenu be vovototo aɖeke menɔ ye kple viwò Enyonam si ku la dome o. Aɖatsi lólo ɖable woaƒe ŋkuwo dzi esi wòse via Enyonam ŋkɔ, eye wògblɔ kple avigbe be, Vinye, nu ka ta nègazizi abi nam ale? Nyemedi be ame aɖeke nayɔ vinye nyɔnuvi ɖekɛ si ku nam la ŋkɔ mase o. Atam wònye nam. Eŋkɔ si nèyɔ ŋdi sia la na megaɖo ŋku gbe ma gbe esi wòto afɔ yi tsiẽ la dzi eye nuxaxa gayɔ menye fũu. Kpɔ ale si gbɔgbɔtsixe tsi ƒonyee la ɖa. Aƒenɔ nɔvienyo si ŋkɔ nèyɔ fifia hã la, xɔ̃nye vevi aɖee wònye. Gbe si gbe míeɖi enyo nam la, gbe ma gbe kee míeɖi eya hã kple via ɖeka hã. Azɔ meɖo ŋku edzi vavã be nyɔnuvie nye eƒe ŋgɔgbevi. Ame aɖeke medze tugbe de nyɔnuvi sia nu o, negbe vinye enyo nam ko. Nenye be ɖevi ma tututue nèwɔnɛ la, ekema wò ŋkuwo kpɔa nu vavã. Anye dzidzɔ nam be makpe ɖe ŋuwò nàɖe ɖevi sia. Gake nu ɖeka si na be nye lãme mekɔ ɖe nu sia ŋu tututu o lae nye fofowò ƒe dzikudodo. Togbɔ be ele alea hã la, mele enu ble ge abe ale si medze egɔmee xoxo la ene. Mele afiwa ɖo ge ɖe wo de be wòaɖanɔ srɔ̃ɖenuawo lalam le afi ma. Ne eɖo afi ma la, nya bubu gale asinye magblɔ na fofowò. Nya sia ahe tabiabia la ɖe megbe. Ke ne eteƒe didi eye mese nya aɖeke tso mía gbɔ o la, akpɔ ŋutsu bubu aɖe tsã. Ekema meganye wòe wɔ naneke o, eye dzre aɖeke hã maɖo mi kple fofowò dome o. Seyram ƒe dzi dze eme azɔ. Eko nu ŋɔnyɔɔ hegblɔ be, Danye, meda akpe na wò le wò aɖaŋuɖoɖoawo ta. Meda asi ɖe wo dzi hã. Ame ʋɛ aɖewo koe ate ŋu abu tame awɔ nu siawo tɔgbi le ɣeyiɣi kpui aɖe me. Ale si nèle megbe nam hele aɖaŋu hã ɖom nam la na dzideƒo blibom. Ke nu ɖeka si dzi medi be mate gbe ɖo na wò vevie lae nye be ele be nàwɔ wò ɖoɖoawo dzi kaba, elabena melɔ̃ tugbeawo fia vevie eye nyemate ŋu aɖe dzi ɖa le eŋu o. Enye nye didi vevie be wòanɔ gbɔnye ɣesiaɣi. Le esia ta medi be nàto ayemɔ aɖe dzi be wòava nɔ fiasã la me abe subɔlawo dometɔ ɖeka ene hafi afiwɔ nadzo. Ke ele be afiwɔ nadzo kaba be maganya nu le ɖoɖo sia ŋu o. Seyram ƒe aɖaŋu sia dze abliwa ŋu ŋutɔ. Edo ŋugbe nɛ be yeawɔ ɖe edzi. Egblɔ nɛ hã be yele tugbeawo fia ƒe mɔ di ge le ŋufɔke be yeadze sii nyuie elabena eƒe ɖevime koe yekpɔe le kpɔ. Esi ŋu ke la, Abliwa yi ahosi la ƒe aƒe me be yeaɖakpɔ tugbeawo fia ɖa. Ekpɔ nyɔnuvi dzetugbe aɖe le afi ma vavã. Eƒe taɖa kple aɖabawo de ama tsiɖitsiɖi, eƒe aɖuwo fu pampam eye no fe ɖe akɔta nɛ gbla. Eŋutigbalẽ si biã la zrɔ̃ abe ahuhɔ̃e ene eye mo nyui aɖe si tɔgbi mebɔ o la le esi. Abliwa kpɔe ʋuu keke gake ekpɔkpɔ meti kɔ nɛ kpɔ o. Le aɖabaƒoƒo aɖewo megbe la, Ebia nyɔnuvi la be, Nyɔnu, ŋkɔwò ɖe? Wòe nye tugbeawo fia si Seyram lɔ̃ vevie laa? Èdze tugbe ŋutɔ, dawò dzi wò vavã. Sika ɖo eŋu ɖokuibɔbɔtɔe be, Ɛ̃, nyee nye Sika, si wogayɔna be tugbeawo fia. Meɖe kuku, wòe nye ame ka? Hafi Ablewa naɖo eŋu nɛ la, Ahosi la do go tso eƒe xɔ me va xexe. Esi wòkpɔ abliwa la, eɖi vo ŋutɔ elabena emae nye zi gbãtɔ si wòva aƒe ma me kpɔ. Ebiae enumake be, Mía nɔ, ya kae ƒo wò va afii le ŋdi sia? Abliwa ɖo eŋu nɛ be, Tsaɖilae fɔa nu. Nenye be ɖee nyemeva afii o la, Anye ne nyemele viwò ɖetugbi vavã sia kpɔ ge o. Nyemekpɔ nyɔnuvi aɖeke si ƒe nu dzɔ dzi nam abe ɖevi sia ene le nye agbe me kpɔ o. Le esia ta anye dzidzɔ gã aɖe nam nenye be alɔ̃ aɖe asi le eŋu be wòava nɔ gbɔnye le fiasã la me. Mele klalo be maxe fe aɖe na wò le esia ta. Ahosi hiãtɔ la gblɔ enumake be, Mía nɔ, melɔ̃ faa be ɖetugbi sia nanɔ gbɔwò be mí kple vinyewo hã míakpɔ gome vi aɖe hafi aku. Meɖe mɔ na wò. Kplɔe yii faa. Le esia megbe la, etrɔ ɖe Sika gbɔ eye wòlé eƒe alɔnu hetsɔe de asi na Blewa eye wògblɔ nɛ be, Heyi ɖanɔ fiasrɔ̃ la gbɔ be míakpɔ alɔdodo tso egbɔ. Togbɔ be Ablewa meɖe eɖokui fia tugbeawo fia haɖe o hã la, nyɔnuvia kpɔe dze sii xoxo to ahosi la ƒe nuƒo me be eyae nye Seyram dada, eya ta elɔ̃ ɖe edzi be yeayi kplii. Ablewa da akpe na ahosia vevie be wòlɔ̃ ɖe asi le tugbeawo fia ŋu eye wòdo ŋugbe nɛ be ne ŋu ke ko la, yeava kplɔe adzoe. Esi Ablewa ɖo aƒeme teti ko la, ete ɖe srɔ̃a ŋu eye wògblɔ nɛ be yekpɔ nyɔnuvi buame zazɛ̃ aɖe le dua me eye yedi be wòava kpe ɖe subɔlawo ŋu le aƒemedɔwo ƒe agbɔsɔsɔ ta. Fia Agrɔna lɔ̃ ɖe srɔ̃a ƒe nya sia dzi enumake elabena megbea eƒe gbe dzi wɔwɔ o. Dzi dzɔ Ablewa ŋutɔ elabena eƒe asi su nu si dim wòle la dzi azɔ. Le dzitsitsi vivivo ta la, ŋu mekpɔ ke tututu hafi ablewa fɔ heyi ahosi la ƒe me o. Esi wònye nuɖoɖo wònye le wo dome ta la, ahosi la hã dzra ɖo ɖi hafi wòde. Nu si ablewa tsɔ ɖe asi lae nye aha sesẽ atukpa eve kple ga home aɖe. Ahosi la ƒo ƒometɔwo nu ƒu eye wòxɔ ahawo kple ga la. Emegbe woɖe asi le tugbeawo fia ŋu na ablewa be wòakplɔe ayii. Esi ablewa kplɔ tugbeawo fia yi fiasã la me le ŋdi ma la, ena wòɖe avɔ ƒoɖi si nɔ eŋu la da ɖi eye wòɖo atsyɔ̃ nɛ nyuie hafi kplɔe yi srɔ̃a gbɔe. Esi Fia Agrona kpɔ tugbeawo fia zi gbãtɔ ko la, ekpɔ dzidzɔ le eŋu ŋutɔ. Ebia srɔ̃a be, Ame ka ƒe vie nye esi dze tugbe alea gbegbe? Ablewa ɖo eŋu nɛ be, Ɖetugbi siae nye Aƒetɔ Goku kple srɔ̃a nɔvienyo siwo dɔvɔ̃ ma wu la ƒe vi gbãtɔ. Eya ŋutinyae megblɔ na wò be mele kpɔkplɔ ge ava afii be wòanɔ kpekpem ɖe subɔlawo ŋu. Enye ɖevi nyui aɖe si bua ame ŋutɔ. Enumake Fia Agrona lé tugbeawo fia ƒe alɔnu eye wòhee va eɖokui gbɔ hegblɔ nɛ be, Ɖetugbi nyui, mexɔ wò atuu. Enye dzidzɔ nam be maxɔ wò nyɔnuvi dzetugbe sia ɖe nye aƒe me. Wò tugbedzedze aɖo atsyɔ̃ na aƒe blibo la. Heyi ɖanɔ dɔlanyɔnuawo dome be nànye nunɔla na wo. Tɔtrɔ yeye aɖe ɖo fiasã la me enumake. Seyram ŋutɔ kpɔ dzidzɔ keke tso eme. Ame siwo ɖi tsa yi afi ma le ŋdi ma la fɔ ŋku ɖe tugbeawo fia dzi henɔ ekafum. Dɔlaŋutsu kple dɔlanyɔnu siwo le fiasã la me hã kpɔ dzidzɔ manyagblɔ aɖe ɖe eŋu henɔ tɔtrɔm tsoe le eƒe tugbedzedze dzaa ta. Ke afiwa ya mekpɔ dzidzɔ kura o elabena Seyram do dzaa na ɖetugbui la vevie eye wòkpla asi kɔ nɛ hekplɔe tsa le fiasã la me eye wònɔ nu kom nɛ. Ekpɔe dze sii be menye subɔlae nye tugbeawo fia o, ke boŋ ŋugbetɔ wònye. Ame tsitsiwo doa lo be, Nu vevi la, vevize me woɖanɛ le. Esi tugbeawo fia ƒe nu lé dzi na Seyram eye wòlɔ̃e vevie ta la, melɔ̃na be wòaɖe aga xaa le ye gbɔ o, ke boŋ edina be yeanɔ ekpɔm ɣesiaɣi. Nenema ke Ablewɔ hã lɔ̃ tugbeawo fiae eye wòka ɖe edzi le eƒe dzi me be Eya ko yeaɖe na ye vi Seyram. Tso gbe si gbe tugbeawo fia ge ɖe fiasã la me ko la, Seyram megadoa go yia afi aɖeke o, megadea exɔlɔ̃ aɖeke hã gbɔ o, ke boŋ aƒea me ko wònɔna kple tugbeawo fia ɣesiaɣi henɔa ha viviwo ƒom be yeatsɔ ado dzidzɔ nɛ. Ɣeaɖewoɣi la, ne ha siawo dometɔ aɖe vivi tugbeawo fia nu vevie la, egena ɖe Seyram gbɔ le saŋkuxɔ la me hekpɔa dzidzɔ kplii. Gake togbɔ be Seyram kple tugbeawo fia lɔ̃ wo nɔewo vevie alea hã la, lɔlɔ̃ sia menɔ nyanya me na Fia Agrona o, elabena womeɖenɛ fiana le eƒe ŋku kpɔ ta o. Abliwa zazɛ̃ la hã kpe ɖe wo ŋu woɣlae goligoli tso fia la gbɔ le afiwa ƒe ŋugbetɔsrɔ̃ si wònye na Seyram xoxo la ta, elabena vɔvɔ̃ gã aɖe nɔ wo kple etɔ̃a me bena nenye be Fia Agrona de dzesi lɔlɔ̃ manyagblɔ sia la, atsi enu enumake eye yewoƒe ɖeɖe ɖoɖo la atɔtɔ. Ke esi wònye ɖe Fia Agrona ƒe nɔƒe ɖe aga xaa tso afi si Seyram kple aƒeamenɔla bubuawo nɔ le fiasã gã la me ta la, fia la ƒe ŋku meklia wo enuenu o. Eya ta wòdze edzi na wo be wote ŋu ɣla lɔlɔ̃ sia ɖe eyama gbidigbidi. Nu ɖeka si ko nɔ nyanya me na Fia Agronae nye ɖoɖo si wòwɔ kple srɔ̃a ɖe afiwata biabia ŋu le ƒe ma ƒe ɣleti etɔ̃lia ƒe nuwuwu la, ke menya nu si tututu nɔ dzɔdzɔm le ɣemaɣi me o, eye ame aɖeke hã meƒo nu tso eŋu wòse o. Seyram kple tugbeawo fia ƒe lɔlɔ̃ la tsi ɖe edzi tso ŋkeke yi ŋkeke eye wodi vevie be yewoaɖe yewo nɔewo kaba. Zi geɖe la, woyia seƒoƒobɔ la me hedoa dzidzɔ na wo ɖokuiwo. Gbe ɖeka ɣetrɔ me esi ɣe gbã amigo eye anyigba de asi tsyɔtsyɔ me la, Seyram gakplɔ tugbeawo fia wogayi dze ɖo ge le afi ma. Dzeɖoɖoa yi edzi ɣeyiɣi didi aɖe, ke esi wotso be yewoadzo la, Seyram kpla asi kɔ na eƒe lɔlɔ̃tɔ la eye wògblɔ nɛ be, Tugbeawo fia, esi nye ŋkuwo mekpɔ wò kpɔ o la, nyemedze si lɔlɔ̃ o. Wòe de lɔlɔ̃ ƒe dze vivi la nu nam. Nyemaŋlɔ wò be akpɔ o. Esusɔ vie maɖo kplɔ̃ na fiawo kple bubumewo keŋ, eye maɖe gbeƒã be wòe metsɔ nye dzi na. Gbe ma gbe la, ɖeko wòanɔ abe dziƒoe ɖi va anyigba ene. Malɔ̃ wò va se ɖe ku me ke, eye matsyɔ akɔ anyi ɖe dziwò. Hɔ̃ aɖeke maƒo wò le nye ŋkume o, eye lã wɔadã aɖeke hã mate gbe ɖe ŋuwò o. Esi wògblɔ nya siawo vɔ la, eɖe eƒe asigɛ hedo na tugbeawo fia, eye wògagblɔ nɛ be, Esiae nye nye dzi kple lɔlɔ̃ vavãtɔ si metsɔ na wò, lé be nɛ. Zi ale si nàkpɔ asigɛ sia la, zi nenema ke nàɖo ŋku dzinye. Nyaawo wɔ dɔ ɖe tugbeawo fia dzi vevie eye wòyi susu me. Esi wòtrɔ va eɖokui me la, egblɔ be, Seyram nye aƒetɔ, nu ka ƒe nuwɔna wònye be wò fiavi bubutɔ gã sia nàlɔ̃ nye tsyɔ̃evi alea gbegbe? Mele egblɔm na wò be nye hã melɔ̃ wò tso dzi me ke. Ne mekpɔ wò la, dzidzɔ yɔa menye fũu. Wò lɔlɔ̃ la klẽna ɖe menye abe dzo ene, eye wòdoa ŋusẽm hegbɔa agbem. Wò manɔ eme la, dzidzɔ aɖeke meli nam o. Esi lɔlɔ̃tɔ eveawo ɖe adzɔgbe na wo nɔewo alea vɔ la, wogbugbɔ nu na wo nɔewo hafi trɔ yi fiasã la me. Wo dometɔ ɖe sia ɖe bu tame tso nɔvia ŋu vevie.